Épisode 15. Sur la mort de son Altesse Sérénissime, Madame la Princesse de Barrett, 1759. Lorsqu'en des tourbillons de flammes et de fumée, centenaires d'airain, précédés des éclairs, de leurs globes brûlants renversent une armée. Quand de guerriers mourants les sillons sont couverts, tous ceux qu'épargna la foudre, voyant rouler dans la poudre leurs compagnons massacrés, sourds à la pitié timide, marchent d'un pas intrépide sur leurs membres déchirés. Ces féroces humains, plus durs, plus inflexibles que l'acier qui les couvre au milieu des combats, s'étonnent à la fin de devenir sensibles, d'éprouver la pitié qu'ils ne connaissaient pas, lorsque la mort en silence d'un pas terrible s'avance vers un objet plein d'attrait, quand ses yeux qui dans les âmes lançaient les plus douces flammes vont s'éteindre pour jamais. Une famille entière, interdite et pleurée, se presse en gémissant vers un lit de douleur. La victime l'attend, pâle, défigurée, tendant une main faible à ses amis en pleurs. Tournant en vain la paupière vers un reste de lumière qu'elle gémit de trouver, elle présente sa tête. La foi redoutable est prête, et la mort va la lever. Le coup part, tout s'éteint, c'en est fait. Il ne reste de tant de dons heureux, de tant d'attraits si chers, de ces sens animés d'une flamme céleste, qu'un cadavre glacé, la pâture des vers. Ce spectacle lamentable, cette perte irréparable, vous frappe d'un coup plus fort que 100 000 funérailles de ceux qui, dans les batailles, donnaient et souffraient la mort. Ô Barrett, ô vertu, ô grâce adorée, femme sans préjugés, sans vice et sans erreur, quand la mort t'enleva de ces tristes contrées, de ce séjour de sang, de rapine et d'horreur, les nations acharnées, de leur haine forcenée, suspendirent les fureurs. Les discordes s'arrêtèrent, tous les peuples s'accordèrent à t'honorer de leurs pleurs. De la douce vertu, tel est le surempire, telle est la digne offrande à tes manes sacrées. Vous qui n'êtes que grands, vous qu'un flatteur admire, vous traitons-nous ainsi lorsque vous expirez. La mort que Dieu vous envoie est le seul moment de joie qui console nos esprits. Emportez, âme cruelle, ou nos haines éternelles, ou nos éternels mépris. Mais toi dont la vertu fut toujours secourable, toi dans qui l'héroïsme égala la bonté, qui pensais en grand homme, en philosophe aimable, qui de ton sexe enfin n'avait que la beauté, si ton insensible cendre chez les morts pouvait entendre tous ces cris de notre amour, tu dirais dans ta pensée, les dieux m'ont récompensé quand ils m'ont ôté le jour. C'est nous, tristes humains, nous qui sommes à plaindre, dans nos champs désolés et sous nos boulevards, condamnés à souffrir, condamnés à tout craindre, des serpents de l'envie et des fureurs de Mars. Les peuples foulés gémissent, les arts, les vertus périssent, on assassine les rois, tandis que l'on ose encore, dans ce siècle que j'abhorre, parler de mœurs et de lois. Hélas, qui désormais dans une cour paisible retiendra sagement la superstition, le sanglant fanatisme et l'athéisme horrible enchaînés sous les pieds de la religion? Qui prendra pour son modèle la loi pure et naturelle que Dieu grava dans nos cœurs? Loi sainte, aujourd'hui proscrite par la fureur hypocrite d'ignorants persécuteurs. Des tranquilles auteurs de la philosophie, ta pitié contemplait avec des yeux sereins ces fantômes changeants du songe de la vie. Tant de travaux détruits, tant de projets si vains. Ces factions indociles qui tourmentent dans nos villes nos citoyens obstinés. Ces intrigues si cruelles qui font des cours les plus belles un séjour d'infortunés. Du temps qui fuit toujours, tu fis toujours usage,
ô combien tu plaignais l'infâme oisiveté, ces esprits sans goût, sans force et sans courage, qui meurent pleins de jours et n'ont point existé. La vie est dans la pensée, si l'homme n'est exercé, tout son pouvoir se détruit. Ce flambeau sans nourriture n'a qu'une lueur obscure, plus affreuse que la nuit. Illustre meurtrier, victime mercenaire, qui, redoutant la honte et maîtrisant la peur, l'un par l'autre animé au combat sanguinaire, fuiriez si vous l'osiez, et mourrez par honneur. Une femme, une princesse, dans sa tranquille sagesse, du sort dédaignant les coups, souffrant ses maux sans se plaindre, voyant la mort sans la craindre, était plus brave que vous. Mais qui célébrera l'amitié courageuse, première des vertus, passion des grands cœurs, feu sacré dont brûla ton âme généreuse, qui s'épurait encore au creuset des malheurs? Rougissez, âme commune, dont les diverses fortunes gouvernent les sentiments, frêle vaisseau sans boussole, qui tournait au gré des halles, plus léger que ses enfants. Cependant elle meurt, et Zoïle respire, et des lâches ces gens, un lâche imitateur, à la vertu tremblante insulte avec empire, et l'hypocrite en paix sourit au délateur. Le troupeau faible des sages, dispersé par les orages, va périr sans successeur. Leur nom, leur vertu s'oublie, et les enfers multiplient la race des oppresseurs. Tu ne chanteras plus, solitaire sylvandre, dans ce palais des arts où les sons de ta voix, contre les préjugés, osaient se faire entendre, et de l'humanité faisaient parler les droits. Mais dans ta noble retraite, ta voix, loin d'être muette, redouble ses chants vainqueurs, sans flatter les faux critiques, sans craindre les fanatiques, sans chercher des protecteurs. Vil tyran des esprits, où seraient mes victimes? Je vous verrai pleurer à mes pieds abattus. À la postérité, je peindrai tous vos crimes, de ces mâles crayons dont j'ai peint les vertus. Craignez ma mère affermie, à l'opprobre, à l'infamie, vos noms seront consacrés, comme le sont à la gloire les enfants de la victoire, que ma muse a célébrée.